Aloha kākou e nā hoa Kula Kāpaki. A hauʻoli wale e hui pū me ʻoukou. Mahalo no ka komo pū. A i kēia lā, na Lono Ikuwā ka mea e hoʻokele i ka haʻawina o kēia lā. A e mea e hoʻomaka kākou me ka leo pule. Naʻu nō e wehe i kēia hālāwai me ka pule. E hoʻomalu kākou e ko mākou Akua i loko o ka lani. Mahalo no kēia lā, mahalo no ka hiki ke hui ma o kēia ʻenehana nei. Mahalo iā Jeff no kona kōkua me ka ʻenehana. A e ʻoluʻolu e alakaʻi iā Lono iā ia e hoʻokele ana i ka haʻawina o kēia lā. E ʻoluʻolu, e pāhola i kou aloha ma luna o nā hoa Kula Kāpaki e nānā mai nei, e i mea e pā ai ka ʻUhane Hemolele i ko lākou naʻau, a i ʻike lākou i ka ʻoiaʻiʻo o kēia mau mea. A, a no laila, nui ko mākou aloha e ke Akua iā ʻoe, a mililani a hoʻonani mākou i kāu Keiki ʻo Iesū Kristo no kona mōhai aloha. E huikala mai i ko mākou mau hemahema, a e kōkua mai iā mākou e hana i nā mea kūpono. A eia hoʻi kā mākou leo pule e hāpai ana i mua ou. Ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Iā ʻoe e Lono Ikuwā. E mahalo e Kawehi, a no ko ʻoukou ʻike ʻana ʻo wau he pani hakahaka kēia lā no Leone, e noho ʻo ia ma ka ma nā ʻailana o Sāmoa. No laila, he pōkole wale nō kaʻu e hōʻike aku ai iā ʻoukou i kēia lā. Aia nō kākou ma ka mokuna 46 o nā kauoha me nā berita me nā kauoha. A i loko o kēia māhele, a ʻōlelo ʻia e ke Akua no nā haʻawina o ke Akua, nā haʻawina o ka ʻUhane Hemolele nō hoʻi. A ʻaʻole kākou e helu ana, e heluhelu ana i kēlā mau uh, haʻawina he nui, lehulehu nā haʻawina o ka ʻUhane Hemolele, a helu papa ʻia ma loko o ka, papa, uh, ka palapala hemolele. No laila, makemake wau e, e, e hoʻomaka me kēia manaʻo. ʻO nā poʻe a pau, aia nō iā lākou, loaʻa iā kākou nā haʻawina o ke Akua. Kekahi manawa ma ka ʻōlelo haole, kapa ʻia kēlā he kālena, he talent kēlā. ʻAe, akā no ko kākou ʻano Hawaiʻi, he haʻawina ia, he mea i hāʻawi ʻia. No laila, e hoʻomaka nō, nō wau me ka heluhelu ʻana i kēia paukū, aia nō i loko o 46, paukū 26, a ʻōlelo ʻia e ke Akua, A mai ke Akua mai kēia mau haʻawina a pau no ka pōmaikaʻi o nā keiki a ke Akua. Heluhelu hou nō au, a mai ke Akua mai kēia mau haʻawina a pau no ka pōmaikaʻi o nā keiki a ke Akua. Ah, nui kuʻu aloha, nui kuʻu hauʻoli i ka ka ʻaʻapo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea, inā ʻike ʻoe i kēlā huaʻōlelo haʻawina, e, ka hāʻawi ʻana. A ʻaʻole kākou poina na wai i hāʻawi i kēia mau haʻawina. ʻAʻole kēia ka, inā hele ʻoe i ke kula kaiapuni, noʻonoʻo ʻoe no ka haʻawina o ke kula, ʻeā? Auē, he, he haʻawina pili home kaʻu e hoihoi iho, e hoihoi ai. ʻAʻole kēlā ka haʻawina a kākou. ʻAʻole ka, ka, ka hāʻawi ʻana o ke kumu a i ka poʻe keiki, ʻaʻole. ʻO kēia ka hāʻawi ʻana o ke Akua iā kākou kāna mau poʻe keiki, kēia mau kālena, kēia mau makana haʻawina nō hoʻi. No laila, e um, Kawehi, makemake wau e nīele aku iā ʻoe, e pehea kēia manaʻo o ka haʻawina, e? Uh, mai ko, ko kākou wā kamaliʻi mai, ʻeā? ʻO ka haʻawina ma ko kākou wā kamaliʻi, ʻo ia hoʻi nā makemake o kākou, ʻo ia wale nō ka haʻawina a i ʻole uh, he mea ʻoi kelakela um, a na nā mākua, na nā uh, kumu paha e hōʻike iā ʻoe. Mai ko kākou wā kamaliʻi, he aha kēia mea ʻo ka haʻawina i kou manaʻo? Um, nā haʻawina. Nui nā E. haʻawina i loko o ke ʻano o ka hānai ʻia ma ka hale, E. ma ke kula, a ma ke ʻano he keiki, a a ke ʻano noʻonoʻo wau i koʻu wā kamaliʻi, hahai wale, ʻeā? O hilinaʻi ke keiki i ka makua a me ke kumu. ʻAʻole paha nui ka um kānālua e like me ka ʻōpio paha. Ke hoʻomaka ka ʻōpio e ʻano ʻoʻo mai, hoʻomaka e mea. Ka wā e nune ai, yeah. Nune, I ke nune aʻoaʻo a aku, nā poʻe ʻae, kumu, ʻae. nā poʻe makua, ʻe. Hoʻomaka ke kēlā ʻōpio e makua mai, hoʻokanaka mai, a nui nā nīnau e kupu e ʻupu nei a e manaʻo nei ke kālailai nei a hoʻohālikelike nei kēlā ʻōpio i mm. ka ʻoiaʻiʻo. Um, akā ma ke ʻano he keiki, mea nui kēlā ka a ke aʻo nei wau ma ke ʻano he makua. E pono wau hoʻomanaʻo ʻaʻole wau he ʻānela ma koʻu wā ʻōpio. No laila, ke noʻonoʻo wau i kaʻu mau poʻe keiki ʻōpio, no pehea wau e kahukahu ai iā lākou ma ke ʻano ho lawena Hawaiʻi, kuanaʻike Hawaiʻi, me nā loina Hawaiʻi, ʻeā? A Yeah. pēia pū me ka ʻeuanelio, ka hoʻokahi nō leo ua lawa, ʻeā? ʻAe. Hoʻolohe i ka manawa mua. E ʻoʻoleʻa. A ʻano, o, ia, a ka paʻakikī, pilikia ka pepeiao o nā ʻōpio o kēia wā, o kēia ao nei hoʻolohe, akā mama, ua nānā wau i kēia wikiō ma ke kūlele paha. Ah! ʻO kēlā ka leo o ke akua? Na wai kēlā leo? No laila, ʻae, nā haʻawina, ʻo ka mea nui, ka ʻUhane Hemolele ka mea e hōʻike kūhelu, hōʻike leʻa i ka ʻoiaʻiʻo o nā mea a mākou e aʻo nei. Mm. A hoʻopili Mahalo. nei. E, inā hana ʻoe ma Kamehameha kēlā ʻano ʻoihana, kekahi manawa hāʻawi ʻia kēlā ʻano hōʻike loiloi, eh? Pehea kou ʻano i kou wā kamaliʻi? Oh, he melemele ʻoe, he ʻulaʻula ʻoe, e. Kēlā ʻano mau mea, eh? Akā, noʻonoʻo aʻela au i kuʻu wā kamaliʻi, he keiki melemele maoli. Pāʻani wale nō, leʻaleʻa ka manawa, nā manawa a pau, minoʻaka, ʻakaʻaka me nā hoa. No laila, i kuʻu manaʻo, he haʻawina kēlā. ʻAe. A i kuʻu wā kamaliʻi, ʻaʻole wau i hula, ʻaʻole wau i komo ka hula, ʻoiai kuʻu makuahine he kumu hula, ʻaʻole wau i hoihoi. No laila, i kuʻu manaʻo, aia nō nā haʻawina o ka ʻuhane, ko kākou ʻuhane, ʻeā, ko kākou ʻano. A laila, ʻo nā haʻawina ʻē aʻe, e like me kāu i ʻōlelo ai, hānai ʻia ma ka moʻomeheu, ma ka loina Hawaiʻi, i loko o ka ʻeuanelio. Inā ua hānau ʻia ʻoe i Iāpana ʻokoʻa paha a nā haʻawina āu i i hoʻomākaukau ai, i hoʻonui aʻe ai, akā kou ʻano maoli, he haʻawina kēlā o ka ʻuhane i kuʻu manaʻo. No laila kekahi, e like me kāu, eh, ua hilinaʻi maoli nō ʻoe i nā poʻe mākua. ʻAʻole, ʻaʻole kūʻēʻē, e like me kāu ma ka wā ʻōpio, eh? No laila, ʻo ke kanaka, he kanaka huli, hiki ke huli ma kekahi ʻano, um, lo, hoʻololi kou ʻano, loli kou ʻano. Akā, inā nānā ʻoe i ke kahua o ka wā kamaliʻi, oh, koʻu manaʻo he ikaika mai ma laila. No laila, e heluhelu kākou i kekahi paukū, uh, 46, uh, paukū ʻehiku, a heluhelu nō au, a a pau kuʻu heluhelu ʻana e ʻoluʻolu e hōʻike mai kou manaʻo no ia a mea. Akā, ua kauoha ʻia ʻoukou ma nā mea a pau e noi i ke Akua, ka mea e hāʻawi lokomaikaʻi mai ana, a ʻo ka mea a ka ʻUhane e hōʻoiaʻiʻo mai iā ʻoukou Pēlā nō au e makemake nei iā ʻoukou e hana me ka naʻau i piha i ka hemolele, e hele ana me ka pono i mua oʻu, e noʻonoʻo ana i ka hopena o ko ʻoukou hōʻola ʻia ʻana, E hana ana i nā mea a pau me ka pule a me ka mahalo ʻana, i hoʻohihia ʻole ʻia ai e nā ʻuhane ʻino, a i ʻole nā aʻo ʻana a nā kiapolo, a i ʻole nā kauoha a kānaka, no ka mea, na nā kānaka mai kekahi, a na, na nā kiapolo mai kekahi. No laila, nui nā haʻawina uh, i loko o kēia paukū hoʻokahi, e, e noi mau i ke Akua, hāʻawi lokomaikaʻi ʻo ia, a na ka ʻUhane Hemolele e hōʻoiaʻiʻo. Um, e, e hana nā mea a pau me ka naʻau i piha i ka hemolele. Hele, hele, e hele mai me ka pono i mua o ke Akua. Oh, nui. E hana i nā mea a pau me ka pule a me ka mahalo. Pehea kou manaʻo e Kawehi? ʻAe, noʻu iho, uh, mahalo no ke kaʻana ʻana mai i kēlā paukū. Uh, ka hoʻo, ka hōʻoiaʻiʻo, ka hōʻoiaʻiʻo ʻana i ka nā mea i aʻo ʻia a me ka ʻimi ʻana nou iho. He, he hana e ʻeliʻeli kau mai, e mm. mea noiʻi nowelo. ʻEā, noʻu iho, noʻonoʻo wau i ka... Ke ʻano ʻimi hohonu, eh? E, hele, inā mamake ʻoe e hele ke kai hohonu, he, he, he hana kēlā. ʻEā, a ma ka Puke Hemolele, inā ʻaʻole ʻoe komo i ka hana, he mea iki ka hilinaʻi, hilinaʻi wale i ka ʻuhane, ʻeā, inā ʻaʻole ʻoe komo i ka hana. Pono e mm. he hana e hana ai, ʻeā, ka um, ʻaʻole hiki ke hele i ka hale pule i nā Lāpule a pau, akā ma ia lā wale nō e, e, e mālama i nā kuleana a ma nā lā ʻē aʻe, ʻaʻole nānā nui ʻia nā kuleana uh, o ka hoʻomana ʻana iā Iesū. A no laila, he mea, he mea nui ka heluhelu i ka ʻōlelo a ke Akua a me nā kāula i hala i hiki iā kākou ke hoʻopihapiha i ko mākou ʻumeke. Uh, mea nui ka hui ʻana me ka poʻe maʻemaʻe a kūpono. Uh, mea nui ka hahai ʻana i nā alakaʻi o ka hale pule. Um, yeah, nā lāliʻi, ʻo ia, ma laila, ʻeā, ka ka haʻawina. Kekahi manawa makemake e ʻike i kēia hua nui ma ka hopena, akā ʻaʻole makemake e hana i nā mea liʻiliʻi. Noʻonoʻo mm. wau iā, ʻo wai, ʻo Naaman, Neiman, ʻo wai ka mea pono e a bapetizo, ʻaʻole bapetizo akā e mea ʻano hiʻu wai. E hiʻu wai ai e. E hiʻu wai ai ma, ma kēlā kahawai ʻo Jordan hoʻi. Mm. ʻAʻole ʻo ia manaʻo. Namunamu. Manaʻo, yeah, namunamu, manaʻo ʻo ia he mea hūpō. Akā, ma hope o kona kāpae ʻana i kona ʻano kanaka a hoʻolohe kūhelu i ka ʻōlelo o nā ʻōkuhi hoʻi i hāʻawi ʻia e ke kāula, a laila ua pōmaikaʻi ʻia. Mm. No laila, ʻae, pono e kāpae i kēlā ʻano kanaka. Mm. Uh, a e kia i ka ʻōlelo a ka, a ka Haku. Mahalo. E, pehea kou manaʻo, you know, ma ka ʻōlelo haole ʻōlelo, oh, share your talent. Yeah, akā, kahi manawa, he lea luhi, eh? No laila, ka wā hea e, e ʻōlelo ai, kala mai iaʻu, a ʻaʻole maikaʻi kuʻu naʻau e hana i kēia, hui kala mai iaʻu, ʻaʻohe oʻu manawa. He, he kūpono kēlā? He pehea kou manaʻo no ka share, share your talent, nā manawa a pau. Paʻakikī kēlā nīnau noʻu, no ka mea, noʻonoʻo wau, no ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, ka poʻe ma ʻauamo i ka ʻike Hawaiʻi, a laila loaʻa ka poʻe nāwaliwali i ka ʻōlelo, i ka ʻike Hawaiʻi, a makemake nui lākou i kēlā ʻike. Makemake lākou e komo, akā, ʻaʻole lākou makemake e hana i ka hana e pono ai. E noiʻi no lākou iho. Hili, mamake lākou e ʻano um, kaukaʻi ma luna o kekahi hoa ʻōlelo Hawaiʻi a i ʻole kekahi hoa i paʻa kēlā ʻike. A no ka poʻe e hoʻāʻo nei e hoʻoili i kēlā ʻike me ke aloha, ʻeā, loaʻa nā Oh. palena, loaʻa nā palena, ʻeā, no ka mea, he hana, he hana aloha, um, a hi, a, a ua hiki nō ke hele a piula inā ʻaʻole ʻoe makaʻala i ke ʻano o kou kaʻana ʻana i kēlā aloha a me ka ʻike, he aha lā. A no laila, ʻo au iho nō, pono wau e noʻonoʻo pehea e a kūkulu i kēlā mau palena a me nā kauohi, no ka mea, paʻakikī ka, ka nohona Hawaiʻi no kēlā me kēia kanaka hoʻokahi. ʻEā, kū kiaʻi i nā mea a pau, ʻaʻole ia he hana maʻalahi. A, a pēia pū me ka uh, mālama ʻana i nā kuleana hale pule. No laila, pehea kākou, i koʻu manaʻo, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, kaʻana ʻoe e like me ka mea kūpono, um, a e hoʻolohe i ka ʻuhane inā loaʻa nā Mm. palena, ʻaʻole kēia ka lā. Ua hi, kekahi manawa, no, ma, manaʻo kākou, ʻaʻole hiki ke hōʻole. Yeah. Um, Leone, ke hoʻolohe mai nei ʻoe i kēia manaʻo. ʻAʻole wau i hōʻole i kona noi ʻana mai iaʻu. E, e, hiki nō, hiki nō, e. Yeah, Uh, paʻakikī, ʻeā, pono ʻoe e ʻano hoʻohālikelike a hoʻolohe i ka ʻUhane Hemolele. Kekahi manawa paʻakikī a, a hana, he ʻano hana luhi, Pupule. ʻeā? Yeah. He hana, Hana pulu. he aha Hana kēlā pupule, hele a huaʻōlelo ʻo pupule. ka, kahi au, ʻeā? Yeah. Me ke aloha pau Yeah, ʻole, kahi au. palena ʻole. Kahi manawa, hele a māʻuleʻule, eh, hoʻomāʻuleʻule ia, oh, e, ʻaʻole hiki ke E, hoʻomau aku. Paupau waho, eh? Uh, yeah. Iā ʻoe e walaʻau ana, ʻelua aʻu manaʻo, ka, ka mea mua, inā ʻoe ma ka waʻa, ʻeli, ʻelima, ʻelima, o ʻeono? Poina wau, ʻEono. ʻelima, ʻeono mau ʻEono. noho, eh? Mm-hmm. Ah, kekahi manawa ʻoe ka, ka mea, hoʻokahi, eh? Hele me ka ikaika, kāmau i mua, ei, naue i mua. Kahi manawa, ʻoe ka ʻekolu, kākoʻo. ʻAe, kahi manawa ʻoe ka hoʻokele, ka mea ʻeono. No laila, i kuʻu manaʻo, he wā kūpono no nā mea a pau nā haʻawina, ʻeā? Kākoʻo. Maikaʻi ka ke alakaʻi ʻana, akā maikaʻi ka hahai ʻana. A ka manaʻo ʻelua, ʻo ia hoʻi, um, e, he hopena ko nā mea a pau. He, he wā kūpono no nā mea a pau. No laila, aia nō kekahi kupuna ma Kona e hahaʻi mai ana iaʻu, e Lono, a e huikala mai iaʻu, ʻaʻole maikaʻi kuʻu naʻau, no ka mea, noi aku wau iā ia e kōkua mai e, no ka pūnana o, kala mai iaʻu, ʻaʻole maikaʻi kuʻu naʻau. ʻO ia wale nō kāna ʻōlelo, a uoki e ka ʻōlelo. A hiki nō ʻanakē maopopo, maopopo, ʻaʻole pilikia. No laila, kuʻu manaʻo, he oʻo kēlā. He oʻo. O ke kanaka, Yeah. e. He akamai ma kekahi ʻano. Ke maopopo iā ʻoe i kou waiwai E? i ke ʻano o nā o ke aloha ʻana i nā kānaka a puni ou, a ua hiki iā ʻoe ke kilo maikaʻi i ka poʻe me ka naʻau kūpono e hoʻoili i kēlā ʻike. Cause noʻonoʻo pū wau i ke ʻano o nā kūpuna, ʻaʻole lākou ili wale, hoʻoili i kekahi o nā ʻike moʻokūʻauhau, nā moʻolelo. ʻAe, no, kilo lākou, ʻo wai ala ka mea a lākou e hoʻoili i kēlā ʻike a noʻonoʻo um, me, me ke kikoʻī, ʻaʻole ia he mea e laha wale i, i nā kānaka a pau loa. No laila, ʻae, no nā kālena, he aha kēlā, ʻaʻole wau ʻike i ka ʻōlelo Hawaiʻi no kēia, um, to throw pearls before swines. ʻAe. Mua o ka puaʻa, nā momi. Kiloi wale, ʻaʻole Kiloi wale, yeah, ʻaʻole, no laila. Kiola, ʻaʻole kākou kiola i nā momi waiwai ma mua o nā puaʻa. E, pololei. ʻAe. Jā. Uh, mahalo e um, Kawehi no kou mau manaʻo i hāpai mai nei i kēia lā. Hauʻoli wau e kūkā kamaʻilio nō hoʻi no kēia mau momi a kākou. Uh, he mea e hoʻonui ʻia ai ko kākou naʻau e, e ʻike i ke ʻano o ke Akua. Hāʻawi lokomaikaʻi ʻo ke Akua iā kākou, a hiki iā kākou ke hāʻawi lokomaikaʻi i nā kānaka a pau me ko kākou mau haʻawina. Inā luhi kākou, hiki iā kākou ke pule i ke Akua. E ʻoluʻolu ke, e ʻoluʻolu ke Akua e, hoʻo, e hoʻomaha mai i koʻu naʻau luhi. Inā pono kākou e hana ikaika, e, e, e hana nā mea, nā kuleana like ʻole, e ʻoluʻolu ke Akua e hoʻoikaika mai, e hāʻawi mai i ka ikaika o ka noʻonoʻo a me ka naʻau e hoʻokō ai i kēia mau kuleana. A nāna nō e kōkua mai a hāʻawi lokomaikaʻi iā kākou. Ka wā maikaʻi, ka wā hauʻoli, a me ka wā kaumaha. Aia nō ke Akua pū me kākou e hāʻawi lokomaikaʻi i nā pōmaikaʻi e pono ai, nā haʻawina e pono ai. A eia ka haʻawina ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui e Lonoikua no kēlā haʻawina ma kēia hui ʻana o Kula Kāpaki. Mahalo hoʻi i nā hoa i komo pū i kēia lā. A mea nui e hoʻomanaʻo ai i uh, i ka mana o ke Akua i loko o nā mea a pau loa, a e noke mau kākou uh, i loko o ka hana kūpono. ʻEā, mai hāʻawi pio, a e like me ka ʻōlelo a Lono na ke Akua e hāʻawi mai ka ikaika e pono ai iā, ka, iā mākou e hoʻokō i ka makemake o ke Akua. A no laila, e pani kākou i kēia hālāwai me ka leo pule. A mahalo e Lono. Hiki. E pule kākou, e ko mākou Makua i loko o ka lani. E noho hoʻi mākou ma mua pono ou i kēia lā. Māua ʻo Kawehi, ua kūkā kamaʻilio nō hoʻi māua e pili ana i kāu ʻEuanelio i loko ka ke 46 o nā Kauoha me nā Berita. Mahalo e ke Akua no kou uh, hōʻike ʻana mai i kou ʻano maoli. E, he mea hāʻawi lokomaikaʻi i kāu mau poʻe keiki i ka wā a lākou e noi aku ai iā, iā ʻoe me ka naʻau i piha me ke aloha a me ka haʻahaʻa hemolele a me ka mahalo. Mai ke Akua mai, mai iā ʻoe mai nā mea a pau, nā pōmaikaʻi a me nā haʻawina a pau loa. A laila, e ke Akua, e ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi iā kākou, kāu mau poʻe keiki e noho ana ma Hawaiʻi. Nui nā loli o kēia ʻāina nei, nui nā pilikia i loko o ka ʻohana Hawaiʻi. No laila, ke nonoi aku nei au iā ʻoe me ka manaʻoʻiʻo e hoʻopōmaikaʻi i ka lāhui Hawaiʻi. Kēlā me kēia kanaka o ia ʻāina nei, e ʻoluʻolu ke Akua e pane, e hāliu mai a i nā leo o nā poʻe kūpuna e pule ana no mākou, a i pili pū nō hoʻi mākou e hoʻi hou ai e noho pū me ʻoe. A he wā paʻakikī kēia ma ka ʻekonomia, a ma ka mālama ʻana i ka ʻohana, ka ʻāina, nā mea like ʻole o kēia kēia ola o māʻuleʻule. No laila, e ke Akua, e ʻoluʻolu, e hoʻoikaika mai ko mākou naʻau e kūpaʻa mau a i kou alahele āu i hoʻomākaukau ai, a eia kā mākou leo pule nei me ka mahalo ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo kākou. A hui hou. Mahalo. A hui hou. ʻO ia, kala mai ia. ʻO ia mea stop video paha. Pehea ia? ʻAuē, ʻaʻole. ʻO, ʻeā. Stop.